Damdamag Radio Sagada. Aldaw iti Biyernes ket oras nga intay ibingay dagiti damdamag ita nga alas 12. Mananapo para iti headlines dagiti damdamag iti National Senado agtipon kas impeachment court para iti panakaukom ni Vice Presidente Duterte intun Lunes. Panagbalbaliw iti General Education Curriculum sinuspindi ti CHED engana no 2028. Bilang dagiti pamilya a Pilipino a makapadpadas iti bisin ni mato iti muna a paset ti tawen 2026. Ken Department of Energy ken daytoy Energy Regulatory Commission nang ipalawag ati mga daw-dawat iti palawag manipod iti NGCP gapu iti agsasaruno nga yellow ken red alert iti kuryente. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon ken lokal taga Cordillera nang dominar iti PMA Talang Dangal Class of 2026. Papel dagiti Agricultural ken Fishery Councils na yunay-unay iti Department of Agriculture Cordillera wenno inyunay-unay ni DA Car Farmer Director. Dysfunctional families kang runaan nga rason ti juvenile delinquency kadagiti syudad. PhilHealth mental health packages ken outpatient benefits mabalinan nga i-avail sa syudad iti Baguio. Umno a nutrisyon para kadagiti masikog na yunay-unay iti National Nutrition Council Cordillera. Celebration ti Safe Motherhood Week. Opisyales iti Bontok na sanay para iti offline data system. Kamang met iti BJMP Mountain Province ken dagiti persons with persons deprived of liberties wenno PDLs nag-training iti panagarami di iti cake ken tinapay. Nagtaripnong ti Department of Agriculture ken dagiti Agri Coordinators para iti panang ipapigsa iti programa ti agrikultura. Inpapigsama ti Provincial Local Government Unit ti Mountain Province ti Kakayanan dagiti Council Secretariat ken TWG City probinsya. Banbantayan ti Department of Labor and Employment iti munisipyo ti Bontok ken Sagada ti panangsurot iti labor standards. Kan kamang manipod iti civil society organizations iti Pidlisan Tribe nagsanay may neg iti karbangan tao babaan ti Commission on Human Rights sa Cordillera. Iti nakasilpo adamag saan nga mabalin ti amicable settlement kadagiti kaso ti violence against women and their children. Para iti detalye dagiti damdamag iti pagilian nga Pilipinas ket formal nga agtipon ti Senado kas maysa nga impeachment court inton umay nga aldaw ti Lunes, Mayo 18 tapno rugyan. Tapnurugyan ti panangukom kaniya Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kani Senate President Alan Peter Cayetano,
Naawaten ti Senado ti articles of impeachment manipud iti Kamara isungan na schedule ti panagurnong paka-referan ti maitakder nga korte. Insigurado ni Cayetano nga awan ti makikita panagbalbaliw iti rules of procedures para itinasao a panag-ukom. Nakuna ti Senate President ang mainayon na ti organisasyon uno maiyon una ti organisasyon dagiti komite iti Senado sakbay ang maipaayab dagiti sangkot iti kaso. Iti kastoy ket maipasigurado ti nasimpa ken naparpartak nga proseso ti impeachment trial. Iti sabali adamag ket inbilin met ti Commission on Higher Education wenno CHED ti temporaryo nga suspensyon. Ti nakasimpa kuma panang balbaliw iti General Education wenno daytoy GE curriculum iti kolehyo. Daytoy katakalpasan ti panakiataripnong daytoy nga ahensya iti nagduduma nga stakeholders. Sigun kani CHED Chairperson Shirley Agrupis naisimpa into na 2028. Ti target nga implementasyon daytoy reframed curriculum tapno iti kasta ket ikan iti addalan tinaunon-uneg apan ang diskutir ken konsultasyon maynayon ti technical panel ken ti Department of Education wenno DepEd. Daytoy apo na sao nga addang ket panang sungbat iti naputput a panang supyat dagiti academic organizations ken dagiti manursuro iti plano a panang bawas kadagiti asignatura iti kolehyo. Sigun kadagiti advocacy group ti panang bawas kadagiti kurso ket mangpakapsot iti pundasyon ken kaamuan dagiti estudyante. Nangruna iti social sciences, humanities subjects. Iti sabali payadamag national ket ngimato iti 23.2% ti antas ti maibagbaga nga involuntary hunger. Iti pagilyan iti umuna nga paset ti madama nga taon 2026. Daytoy ket may basar iti kaudyan nga survey ti Social Weather Stations wenno SWS. Daytoy nga bilang ket nangatngato kumpara iti 20.1%. Nailista iti November 2025. Ti kahit nga sawen ket umad-adu apo dagiti pamilya nga Pilipino nga awanan iti taraon wenno mabisbisinan. Uray daytoy kataawan ti kanenda uray mamingsan iti lasod daytoy maudi at 3 nga bulan. May basar iti datos daytoy rehiyon ti Visayas ti nang i-record iti kangatuan nga antas daytoy panagbisin iti 28%. Sinmaruno ti Luzon iti Ruarte Metro Manila iti 22.4%. Iti maudi a detalye digiti damdamag iti nasyon ket binilinan daytoy Department of Energy wenno DOE ket Energy Regulatory Commission wenno ERC. Ti National Grid Corporation of the Philippines wenno NGCP amang isumiter iti komprehensibo nga incident report may naig iti agsasaruno nga yellow ken red alert iti Luzon ken Visayas grid. Sigon kani Energy Secretary Sharon Garin, kasapulan nga agbaling nga transparent daytoy NGCP iti publiko kan ilawlawag dagiti konkreto a rason ti panagkapsot ti supply ti kuryente. In paganatgat ni Garin a prioridad ti gobyerno ti makaanay nga power supply kan proteksyon dagiti consumer kontra kadagiti aberya. Iti sidong daytoy agraraira nga resolusyon daytoy ERC, obligado ti NGCP nga detalye dagiti reports da ken ti kinabayag dagiti outages nga maiyar-aramid nga dang tapno iti kasta ket maisimpa. Ti eksakto nga timeline ket masapul met lang nga ibagada no kaano nga agsubli wenno maipasubli iti normal ti panagadalan dagiti kuryente. Tapno iti kasta ket maisigurado ti panangsungbat da kadagiti issue iti sektor ti enerhiya. Iti detalye dagiti damdamag iti mga rehiyon iti Cordillera ken iti lokalidad. Inlista ti rehiyon ti Cordillera ti kaduan a bilang dagiti kadete nga aga lepas iti Philippine Military Academy wenno PMA talang dangal class of 2026 iti Mayo 16. Iti pakabuklan nga 27 nga aglepas
23 iti daytoy abilang ket manipod iti rehiyon ti Cordillera. Sarsarunuan daytoy Region of 4A nga daan iti 19 nga kadete. Ken iti maikatalo nga pwesto daytoy National Capital Region, Bicol ken Cagayan Valley nga daan iti tig 18 graduates. Daytoy nga klase ket bukbuklen ti sangagasut ken upata 10 a lalaki ken 60 ket 5 nga babae. Dagitoy daket maiwaras iti Army, Navy ken iti Air Force. Dagiti top class iti daytoy nga klase iti PMA 2026 ket idadaulo ni Cadet First Class Christine K. Librada manipud iti Lipa City, Batangas kas top 1 kana mangawat iti Presidential Saver. Saba iti daytoy ket pasok metlaeng iti top 3 ni Cadet First Class Thomas Edward Sipolcre nga manipud met iti munisipyo iti Sabangan ditoy probinsya iti Mountain Province. Iti sabali nga damag iti rehiyon ket naiyunay-unay. Wenno inyunay-unay ni Farmer Regional Executive Director Ryan Palunan ti napateg nga akem dagiti Agricultural ken Fishery Councils wenno AFCs kas tinulong ti Department of Agriculture wenno DA iti panagipatungpal kadagiti programa para kadagiti mannalon ken mangalap. Iti naangay nga kapihan session iti DA Cordillera inlawlawag ni Palunan nga agserserbi nga third party monitor ken guidance sa counselors iti polisiya dagitoy tapno iti kasta ket epektibo maipadanon dagiti interbensyon ken proyekto ti gobyerno enggana kadagiti naaadayo aluglugar wenno sulsulinek aluglugar iti rehiyon. Kagiddan ti panang celebrar iti Farmers ken Fisher Folks Month ita nga bulan iti Mayo, inbingay ni Palunan ti kinasagana wenno ti kinapateg ken importansya ti panagtitinulong ng runa iti sektor dagiti kabataan babaen iti Young Farmers Challenge. Panggepmet daytoy nga papigsaan ti kapasidad dagiti baro a mannalon. Saan lang nga iti produksyon iti pagay no di pati iti natnateng. May nayon dagiti panangiproseso ti marketing ken logistics. Sigon ken ni Palunan ti napateg ti aktibo nayon dagiti pribado metlaeng a sektor iti kasta ket mapaimbag pay dagiti serbisyo nga agrikultural iti pagilian. Ijay syudad iti Tabuk ket inlasinan daytoy Tabuk City Social Welfare and Development Office wenno CSWDO. Dagiti dysfunctional family ken irresponsable apanang padakkel dagiti naganak kadagiti ubing ti kamrunaan nga rason wenno mitya ti panag-ado dagiti maibagbaga nga Children in Conflict with the Law wenno CICL ken Children at Risk wenno CAR. Iti maysa nga consultative meeting inbingay ni Azra Lay Akkan manipud iti CSWDO akaduan kadagiti nagbalin nga kliyente da iti napalabas nga taon 2025 ket manipud kadagiti sang kabalayan nga agkurang iti tarabay, agkurang iti disiplina, ken agkurang iti usto nga panangaywan. Particular kadagiti single parent households nga limitado ti supervision para kadagiti ubing. May basar iti datos ket nai-record ti 20 ken may sa akaso ti delinquency iti umuna paylaeng nga pasat iti tawen na daytoy 2026. No sa dinno apo daytoy panagtakaw wenno theft ti kangrunaan a krimen mairamramanan dagiti kabataan. Kapu ditoy ket impanawagan daytoy CSWDO kadagiti naganak kana guardians nga agbalin nga aktibo iti panangisuro iti napapateg ken importante. Dagitoy damet laeng naiimbag nga ugali kadagiti ubing. Kastamet nga nadawat kadagiti opisyales iti barangay nga putputan ti seguridad ken ti panang ipatungpal kadagiti child protection ordinances.
Damag may naig iti salunat kaning pasigurado ti Philippine Health Insurance Corporation wenno daytoy PhilHealth ti mas na ipalawa nga serbisyo medikal da. Babaen iti outpatient benefit packages. May bilangan daytoy naituyo nga pondo para iti mental health services. Sigun kaniya Janet Palaez, ti dadaulo ti PhilHealth Baguio, panggap daytoy nga aramida na ang nalaka wenno abot kaya dagiti profesional at tulong. Tapno adda ti uray no adda ti pagdaldalanan akarit iti mental salunat kata kaya nang runa para kadagiti kabataan na ken mangmangged. Iti sidong daytoy baro nga programa adda ti duwa nga antas sa maited at tulong. Umuna ket ti basic mental health package nga agpateg iti 9,000 pesos para iti mild cases. Daytoy kata masarakan sa Lukban District Health Center. Kan maikadwa daytoy advanced mental health package nga agpategmet iti 16,000 pesos para kadagiti addaan iti nakarkaro a kondisyon sa Jaimet Baguio General Hospital. Malaksipay ditoy kat mabalimot lang ay avail dagiti miyembro kun dagiti dependents dagiti dumapay a serbisyo akas iti TB dots, animal by treatment ken maternity care. Kas nayon iti daytoy nasao nga benepisyo ti yakap gamot program. Iti pala ang tungtungan iti salunat ket naipapigsa iti National Nutrition Council Cordillera. Ti usto wenno nga nutrisyon ti pundasyon para iti natalged a panagpasngay kana daytoy healthy masakbayan para iti maysa maladaga. Kagidan daytoy iti selebrasyon ti Safe Motherhood Week iti maikaduwa nga lawas daytoy bulan iti Mayo. Inlawlawag ni Regional Nutrition Program Coordinator Bella Basalong at iya salunat ti maysa nga ina manipod iti panagsikugna enggana iti postnatal care ket direkta nga mangapektar iti kinadagsen kana daytoy brain development ti ubing. Inwarning ti ahensya at ti kinakurang iti taraon. Ti ket agresulta iti anemia ken komplikasyon ang mabalin apo nga agresulta iti pangta iti biag ti agiina. Nabalakadan met dagitoy damasikog nga suruten daytoy tarabay nga pinggang Pinoy ken tutukan ti upat nga karunaan nga nutrisyon para kanyada. Daytoy iron, folic acid, calcium ken iodine. Iti damdamaga lokal ket iti bontok nasanay dagiti opisyales manipud iti nagduduma nga barangay ti nasao nga munisipyo iti panagusar iti offline registry of barangay inhabitants and migrants wenno daytoy RBIM system tapno papigsaan ti panag-ala iti datos manipud iti lokalidad da. Iti naangay nga panagsanay iti napalabas a bulana ket nasuruan dagiti mangibagbagi iti 10 kun upat a barangay no kasano nga agimbentaryo ken agmonitor kadagiti residente. Mangilista kadagiti nagduduma nga individuala particular iti lugar nga limitado ti internet connectivity. Sigon kini Municipal Population Program Officer Elizabeth Fabaan na panggap daytoy programa nga aramiden na nasaysayaat ti database iti kada barangay para iti mas epektibo a panagplano ken panangidanon iti serbisyo publiko. Pimasidong lang iti maysa nga training iti bread and cake making ti people deprived of liberty wenno PDLs ken dagiti kameng ti Bureau of Jail Management and Penology wenno BJMP Mountain Province. Iti napalabas nga Mayo 12. Iti tulong ni Marlon Daso manipud iti Angie Bakery Supplies Trading ket nasuruan dagiti partisipante iti umno nga teknik iti panagmasa ken panag-bake iti nasabasabali nga klase ti tinapay ken cake iti uneg mismo ti pasilidad. Daytoy nga inisyatibo ket mangted praktikal nga kasanayan
para iti pangkabyagan ng kadagiti PDLs. Tapno iti kasta, oras nga makaruarda iti nasao nga pasilidad ket adda ti basit a mabalin a pagrugyanda. No kayat da nga gitakder iti basit a negosyo. Iti sa bali payadamag dito'y probinsya ket naisayang katimay samot lang nga importante nga koordinasyon. Iti daytoy Department of Agriculture wenno DA kadwa dagiti provincial coordinators manipud iti nasabasabali nga ahensya ijay samuki iti paylaang munisipyo iti Bontoc iti Kalman Mayo 14. Panggap daytoy nga panagatitipon nga kitaan ti taray dagiti proyekto ita nga tawen ken ilatang dakiti prioridad nga plano para iti 2026 ken tawen 2027. Iti kasta katapno makita nga talaga nga dagitoy ket mayan nato iti pangkasapulan dagiti lokal a mannalon. Iti mensahe ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. ban ni Executive Assistant Rolando Bragado na iunay-unay ti kinapateg ti panagkaykay sa dagiti ahensya. Akas iti BFAR daytoy National Irrigation Administration ken PCIC tapno iti kasta ket mapapartak ti serbisyo iti publiko. Nain pay apo dagiti panagsanay ket pimasidong met iti dua aldaw nga capability building dagiti kameng ti Council Secretariat ken Technical Working Group wenno TWG ti nagduduma nga opisina ti Mountain Province iti napalabas nga Mayo 13 enggana iti Mayo 14. Baban iti Peace Development Center ket paggepen ti panagsanay nga paimbagan ti kasanayan dagiti kameng iti Digital Records Management panangisurat iti report ken panangaramid iti minutes dagiti taripnong wenno meeting tapno na parpartak ken nasimsimpa ti operasyon dagiti operasyon iti gobyerno iti probinsya. Sigun iti Governor Bonifacio Lacwasan Jr. ti baligi ti anyaman nga pulisiya ken programa ket nakasanggir iti dokumentasyon ken disiplina dagiti kameng na. Malaksid iti technical nga aspeto natalantan metlang iti panagsanay iti kinapateg ti data privacy, work ethics ken accountability iti sidong ti panagtarabay ti Civil Service Commission. Nayaramid mo ti serye ti labor inspection baban iti Department of Labor and Employment wenno Dole Mountain Province Field Office. Dito yung munisipyo iti Sagada kan iti Bontoc. Daytoy ket panag-isigurado iti pagtalgenan kan pag-imbagan dagiti mangmangged. Prioridad iti nasao nga inspection dagiti sektor ti construction, retail, finance, daytoy taraon ken ti hotel accommodation. Nga daan iti 10 enggana nasursurok pay nga empleyado. Iti sidong ti panangidaulo ni Labor Inspector David Damuyan, nasuri dagiti establishmento no sumursurot da iti General Labor Standards ken Occupational Safety and Health Standards. May bilang pay dagiti usto nga pasweldo, benepisyo ken natalged nga pasilidad para kadagiti trabahador. Nangipaay iti dole iti teknikal nga tarabay kadagiti employer tapno iti kasta ket malukoy ti panangsurot iti daytoy nga batas sa paggawa. Dito'y Sagada particular ijay barangay Bangaan ket naisayang katimaysa nga importante a panagsanay metlaeng. Daytoy ket maipanggep iti karbengan tao wenno human rights para iti kameng dagiti civil society organizations wenno CSOs ken dagiti dadumapay nga kameng ti Pidlisan Indigenous Tribe ijay Bangaan na barangay hall iti Kalman Mayo 14. Iti panakitinulong ti Pidlisan Indigenous Tribe Organization wenno PITO ken Tango Community Library indauluan daytoy Commission on Human Rights Cordillera wenno CHR CAR. Iti panagidaulo ni Regional Director Attorney Romel Dagimol ti panangsuro iti 38 nga partisipante. Abinukal dagiti elders sa opisyales manipod iti upat nga barangay ti Agid, Pidel, Bangaan ken Fedilisan.
dagiti manursuro ken kabataan. Sentro iti daytoy nga diskusyon dagiti mandato ti Commission on Human Rights, Participatory Governance. May nain pa dagiti linteg akas iti Violence Against Women and their Children ken daytoy Anti-Bastos Law wenno Safe Spaces Act. Tapno pairtengan ti proteksyon kontra iti gender-based sexual harassment. Inlawlawag met lang ti CHR dagiti misconceptions nga isuda ket kontra iti gobyerno. Inlawlawag dagiti pannakabagi daytoy CHR at human rights ket maysa nga balangkas amang protektar iti tunggal individual. Anyaman ti kasarianda wenno anya ti kasasaada iti biag. Iti daytoy nga aktibidad ket panggepen na nga ikan iti pannakabalin dagiti komunidad paturong iti panangbukol iti maysa nga kagimungan anangat ngato ti kaamuanda may panggep iti karbenganda ken obligasyon da. May silpo iti daytoy apo nga damag iti naangay paylaeng Commission on Human Rights Activity ti kalman sa jay bangaan ket inpalawag ken imbingay ni CHR Cordillera Regional Director Romel Dagimol kadagiti partisipante at dagiti kaso ti Violence Against Women and their Children wenno VAUSI. Wenno daytoy RA 9262 ket saan apo nga saksakupen daytoy katarungang pambarangay law. Inyo unay na ati VAUSI ket maysa nga public crime, maysa nga krimen para publiko kan awan ti option para iti amicable settlement wenno mediation manipod iti barangay para kadagiti biktima wenno iti nagbaetan dagiti biktima ken ti nang abuso. Daytoy apo ti kamrunaan nga panggepen ti linteg tapno protektaran dagiti biktima. Nabagaan dagiti punong barangays, mainayon dagiti social worker personnel, asaan nga i-refer dagiti reklamo nga VAUSI kadagiti lupong tagapamayapa. Saan metlaeng nga kasapulan ti certification to file action, sakbay apo makaidasar iti kaso kadagiti pulisya wenno korte. Ti panang pilit apo nga idalan iti areglo dagiti kastoy nga kaso ket mabalin nga maituding nga abuse of authority wenno dereliction of duty. Iti panig dagiti opisyal. Kaputa ti RA 9262 ken daytoy RA 7160 ket ag sinabali alinteg ken ag sinabali a jurisdiction ken ag sinabali pay nga proseso. Dagita nga rod apo dagiti naibingay tayo nga damdamag para itang aldaw iti Biyernes para iti midday news. Siya pa lang disimbay para iti damdamag Radyo Sagada. Naimbag manan nga aldaw ken good afternoon. Sali, nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada, Matutyaan, Mandragsakan. Ay, salido may